svona... Dómari lítið þetta bara ganga og það spurning, sko. Já, meni, sko. Ég svolítið sama sinni, sko, þetta annarkvort þetta vill eða raunningur. Já, við sáum þetta líka í gær, hérna, í KR Tindastalla, þá voru þið svolítið að, sem sagt, það sem þið kallað no-call. Já, já, það bara fara. Hérna, hann er sár þjóðu strákurinn, já, það alveg greinlega. Það ekki gott fyrir. Spurning hvort að hann sé búinn. Nei, nei, vonu hann kom aftur inn á öllin. Ná, nú reist þetta af sér, en hann virðist eitthvað... Þetta nú eitthvað meira en bara smáraðið samt, sko, sem við smér. Já, það alveg nokkuð ljóst, sko, það spurning. Vonum að það sé ekki neitt of alvarlegt fyrir það. Alla hann að fer á lappir. Sé hérna starfsmaður húsins var tilbúið með börunar. Já, já. Það klappa fyrir honum. Það aftrar á þetta aðeins. Já, það spurning hvort hann hafi fengið hann eitthvað aftan í, hvað, mjöðmina eða... Ég sá hreinlega ekki hvað, alveg hvað gerist, þannig að þegar hann datt hann. Já, hann vonandi nær sér fljótlega og kemur bara aftur inn á þessu leik. Já, það gaman að þessu drák. Þetta mikill gormur og... Já, já, því líku gormur með það. Já, leikurinn heldur áfram. Haukar komið með boltan. 51-49. Já. Boltinn hann á Semas. Fínt skrín hennar, nei. Það bara fáralegt skot. Það Þorleifur bumpaði þarna ja. Óskar sem var snúar hatt í Semas. Já, þeir hljópa strax í og koma strax í sóknina. Nei, nei, nei. Þetta virkilega klaufalegt í Semas. Já, klaufalegt vill En vill enga síður. Þetta eitthvað... Getið bara ekki haldið hendin hjá sér. Hann kom með þrjár villur líka hennar. Þrjár villur, já. Það allir þrjár með villur með það. Villa dæmt hann af Örn, mættilega. Já. Hann að fara línuna, hann... Kevin Sims. Já, hann fyrir línuna. Hann 100% eða ekki? Jú, hann 100% í gold. Já, ja, allir. Klika þessu. Setnum þetta. 51-50. Og Haukar haldi svo. Það var vandalega búin að klúra einu víti fyrir leikmungur. Sér að hlutan og já, vill að denda Helga. Menna hann hafi ekki verið í stöðu þannig. Það er auðvitað að segja. Já, þetta hefði nú verið. Ef að þetta hefði verið ruðningsdómur á Gerald, þá hefði það verið sá fjórði í leiknum. Það hefði verið erfitt. Það hefði verið erfitt að vera að fá fjórðvillinu núna. Herðu, Patti Nella skipti við Sims. Og Haukarnir raða sér þá á aftur á menn. Jó, Gerald setur hann. Seinna dettur líka. Ármann Vilbergs kemur inn á í staðinn fyrir Björn Steinar. Gerald hefur komið 13 stig í kvöld. 12 fráköst. Já. Hann búinn að herðu. Tvívilla þarna dæmd á Helga og Emil. Hvað átti Emil að gera? Ég veit ekki, ja, hann var bara að reyna að komast fram hjá held ég. Og Grindvíkingar fá þá bara einkast. Þetta var dýrt fyrir Emil. Emil náttúrulega kom með... Emil að fá sinna fjórðu villu. Fjórðu villu. Og kemur út af og Haukur fer þá inn á í staðinn fyrir hann. Ja. Þetta nullast út þannig að þeir eru ennþá 15 sekundur á klukkunni og... Já, menn að hann Haukar að koma miklu verið út úr þessu. Menn að hann... Emil Barri að líkil maður, það pointarinn okkar að fá fjórðu villuna sína. Þorleifur hann að...
Hann kemst upp á körfinni, gengur ekki. Fullt eftir að leiknum. Já, semastnar þessu, það þýr ekkert að kvarta við þessu. Nei, alls ekki. Semast svo Gerald. Gerald beint upp í tryggjastæð, sko. Það gengur ekki. Helgin frákastinu. Haukar að leiða hérna, 53-50. 50 sekundir eftir af þriðja leikluta. Já, Þorleifur, Patinella. Hann kemur svo niður. Skrýður hann í. Óskar kemur upp með boltan. Það gerir sem að sér Þorleifi. Hann finnur Hauk. Haukur fer framhjá Villa. Virkilega smart á stráknum. Virkilega vel gert. Hann opnaði þristinum alveg. Já, Páll Axel. Þeir voru hann tveir sem hlupu út í hann og sérstaklega Páll Axel og hann fór bara í gegn á þetta. Já, klart mál. Upp á móti vörninni og bara setta þetta honni. Haukur mikill, mikill töfari. Fær vítið hérna. Sjálfstraust, það bara þannig. Sveinnumann skiptir hérna við Gerald Robinson. Gerald var smá kvíld hérna. Já, og Haukur á línni. Það ekki vitt laust út af því að það náttúrulega bara reyna verið næstu eins sókn eftir og... Já. Herði, Sveinnumann nær þessu. Tekur þetta frá kast, nú klárum við þetta. Þess að þennan leikluta vonandi. Stíft pressað hann á Svein, hann kemur boltan í hendurnar. Sem að ævintýralegt eitthvað. Já, algjörlega. En það alveg þrjár sekundur á milli, skotklukku og leikluku. Hvað gerir sem að finnur Sveinnumann? Hann fer upp í þriggjasta skot. Ja, gengur ekki, Örn nær þessu, snýsum við, hann skotur. Sveinnumann! Og Haukar leiða með Mikilega smart á Erni Haukar leiða með 5 stjúr Vot frákast Já, það bara Og flottur snúningur í þetta sko Mikil barata hérna í Haukar leiðinu Þetta virkilega vel gert hjá Stemmingin er ógumæðileg hérna í húsinu Já, pallarnir eru alveg að klappa hérna báðum inn Þetta verður alveg 10 mínútur eftir, 5 stjúr Já, 10 stjúr, þetta verður hörku 10 mínútur Nýfi aftur þetta, það alveg Já Það bara liðið sem hættir ekki Það fer áfram Já, akkurat það komið að fjarðarkaupsleiknum? Stór skemmtilega leikur í nýjum sem stór skemmtilega leik Já Það Það alltaf einn gestur og einn heimamaður Davíð Áskrís vinnur okkar að koma Áskrís Ég ætla að setja Davíð Davíð hefur nú verið þekkt Þannig að ég haukum að Þetta mikilvægt skot á henni. Ég segi að Davíð getur að gesturinn klikkar. Davíð getur að skjóti í skotfíl. Davíð að klikka, þetta náttúrulega. Leðalega að sjá þetta. Ég held að væri næst í, ef maður ætti að vera leikur til að taka skoti fyrir sig, þá möndum maður að velja Davíð. Aha. Ég veit það ekki, sko. Leikurinn er hefðast áttur. Haukar byrja með boltan. Já, Haukar byrja með boltan, þannig að það var uppkast að náða. Herðu, það eru 10 mínútur eftir af þessu. Já, núna leikurinn bara, núna fjörið að byrja. Nú bara spurning hvort liðið vill þetta meira, það bara þannig. Örn með boltan. Finnur hérna Sveinnumar, Sveinnumar. Nei, gengur ekki. Sending. Já, skelfuleg sending. Skref, væntalega. Nei, getur. Þetta var náttúrulega bara góð vörn, menn að veist eða góð vörn, menn hann var bara fyrir, en sló bara að geta slá í hann. Akkurat. Passaði sig á því og það var gott. Herðu, Ólafur Ólafsson byrjaður að jogga hérna. Já, hann að jogga sig tilbaka, það gott. Aftur léli sending frá Sveinnumari. Haukarnir eru fljótir aftur. Æ, sem að sklaufa barður. Hann að fá sinna fjórðu villu. Hann er að fara út af. Nei, hann er að fá sinna fjórðu villu. Nei, ég er að menna, hann er að fara út að hvíla, sko. Hann var ekki með inn að villu hérna í... Nei. Hann ekki. Nei, ég segi svona. Æja. Patinella þannig í teiknum, var hann ekki... Vel gert. Gott frákvæmst sem að... Mér veist hann alltaf lúra svolítið lengi þannig í teig. Kannski alveg á nýppin að fá þessi 3 sekundur. En það hefur ekki gesta ennþá allavega. Haukur með þryggjastæðskort. Gengur ekki. Óskar þarna reynir að... Nei, Sveinnumar afsikið, reynir að koma boltanum inn á völlin. Jæja, menna góð partí, Sveinu, og reyna að ná þessu allavega.
Það var bara óöpinn á ekki, hann gati bara ekki neitt einhvern góri stöðu til að koma hann má neitt haukamann. Nei. Grindvíkingar fá engastíð. Sims þarna, Finnur Patinella og hann skorar. Þetta flott spil hjá þeim. Já, 57-54 fyrir Hauka. Gerald, hann fer á Patinella. Ekkert dæmt hana. Og Pétur tekur leikli. Pétur ekki par sáttu í dókislega. Nei. Hann þetta tvísýnt hann á miðinni sem botni var hann að skauta hann að. Ég fatti hann alveg, mér fannst hann alltaf að lauma þarna hendinni í Gerald og eins líka þegar hann skauta sér hérna botnan á miðinni. Þetta svona... Já, þetta svona... Þetta bara svona... Gráfusvæði. Þetta búið að vera svolítið báðum megin, þannig að... Nei, ekki vera einbyttis af þessu. En þetta eins og við segjum, 76, nei 77... 57. Hvað tölur ég komin þetta? Ha? 57, 56, 8 minnur. Ég með þetta hennu, hann með allt skræðu þessu. Já, þetta nú bara hérna, hérna fyrir fram að þig, þarna fyrir fram að þig. Já, mér samt betra að þú segir mér þetta. Þessi típa. Þetta hörkulegur. Já, en við erum, haukarnir í smá hérna, villum andra bakvaraparið. Sem að svo Emil Barja, báði með fjóra villur. Já, það rétt. Óskar reynda sko, Óskar bara með þrjár. En Já. Ég held að, hérna, hann, Emil Barja fari bara á að koma inn á fyrir hann Semas og hvíli Semas í smá tíma. Já, spurning. Ég held að... Það ekki. Herðu, Óli... Nei, Ólafur, Semas kemur inn á. Ólafur Ólafsson er kominn aftur inn á völlin. Það bara það. Það gott. Alla hann alveg það var ekki neitt alvarlegt en... Nei, ekki alla hann eins og þetta leit út fyrir að vera sem ég upphæði. Nei, en áfram hefst leikurinn. Brjálu bara þarna í Patinella og... Brjálu og Patinella og Gerard. Haukur í hotinu. Finnur. Nei, ekki... 7 sekundur. Kom ekki til þessu. Tveit nummer upp í tryggjastæðskott. Gengur ekki. Ólafur nær flaggastinu. Grindvíkingar geta það. Það var svolítið smeykir hver að það skur. Hvað að gera stafna? Nú dæmt við það. Ólafur ætlaði bara að tróða þessu. Villa dæmt á Gerald, hann að fá sinna fjórðu villu. Þetta villu koncert, þeir eru allt og margir menn með flautu hann inn á villunum. Já, en nú bara spurning sko. Þrýr úr byrjunliðinni Hauka komið með fjóra villir, þannig að það bara spurning hvernig að þið fara að tínast út af. Það bara spurning. Það náttúrulega alveg hellingur þetta leik og staðan í öll, 57-57 og Grindvíkingar eiga tæki bara að komast yfir. Já. Það bara hjá Grindvíkingar. Og Ólafur gerir það. Nei. Ekki. Gerald nær þessu. Haukar eiginlega megi ekki við, sérst, Já, vel gert þessi er maður. Hann fóð bara henni gegnum alla vörnina og lagði boltan hún í. En Haukar eiginlega með ekki við því að missa Gerald að sem hans út af með fimm villur, sko. Nei, hann mánar með ekkert lifið þessum, þetta er aðal skorarinnur okkar og... Já, akkurat. Sims hana. Hann gefur auðvitað leið að við megum ekkert í því. Nei, þess ekki, býtu. Og villar dæmt á þorlið. Það eru rosalega kröftir mótmæli hérna frá báðum liðum og... Já, já. Og hérna eðlilega menn við þú veist það náttúrulega já já en það spurning hvort það fari ekki að styttast í tæknivillunum góðu það bara þannig Herðu Emil kemur inn á í staðinn fyrir Óskar Já nú á bara fara á Emil þangað til hann fer út af og þá kemur Óskar inn á Já já Semas. Og Ólafur Ólafsson gjössanlega sko strauja þann hann og þessu uppi tryggjastæðskot klikkar á því